Yvoty mbykymi che ñe'ãkuágui anohẽva. Hi'ãitégui pende réra mbaraka jahenoimi. Kupukue rupive ajokuái pene rendápe, mborayhu tory vy'ápe kóva ko purahéi. Lapi mbyky'i ohai ha ohejáma kuatiáre, oiko hag̃ua mandu'ápe upe pende rerami. Che mbovy'aiterei llamada ha umi mensaje, ñane ñe'ẽ joparápe oúramo avy'ave. Ape hapégui og̃uahẽ chéve la pende pedido, Alcides Flaminio oheka pya'e pya'e. Maymávape ajerure pehayhúke ñande polka ha purahéi ambuéva ñamboykemie hag̃ua. Aipota che disculpa oimérõ ndogustaimíva, che rehe oñe'ẽ reíva oñekalmánte hag̃ua. Péicha che posaluda che oyente maymaitéva, kuñáva ha kuimba'éva kakuaa ha'e mitã. Che programa rayhuha aguyje peẽmekuéra, folklorista añetetéva ha umi che potyvõha. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina posaluda. Emilio Frutos y los Auténticos. Asẽta nde che aha nde ypýgui ajeíta, che versomi ahejáta ajeívo ndehegui. Ndopytánte yvotymi kuñemihápe oikóva, che nde ningo chemombóma nde kueráigui chehegui. Aipotánte revy'a rehayhúva nde ñamáva, ahakuévo che ko'ág̃a arrogáta nderehe. Tove terevy'aite con quien tanto tú amaba, ha che ajedeprecia iporãvénte ahaite. Jepérõ che rombyasy, aháta mante añandúva, nde rehe jahecháma ndacherayhuveimaha. Upévare ipaha jajecha ñande ko'ág̃a, iporãve kuaekáma che rayhu porã va'erã. Adiós mi reina querida, rohejáma para siempre. Epyta tranquilamente, evy'ávo hendive. Mba'éiko che aipotave, ndacherayhúi ahecháma, che rekovia opytáma, ndachejavéimango che. Emilio Frutos y los Auténticos. Oikópa ko nderehe pe carrera ivaietéva, pe kuña nde rekóva ipyrũva ndehegui. Eñeha'ãke lopi ehecha ndékepa oikóva, anive reiko nde kéra eñeha'ãna pegui. Ndépa añete la nde repillái hyakuãmbaiténgo, oiko ko la cuento ko'ápe ha pépe iñasarambi. Lo mitã he'i otererehápe ajépango iguýro, refe de bombero ohecha la falta ha'e ndokorái. Jefe de bombero oiko ndehegui ko'ág̃a seguro. Opaiko la chuko térã añete la nde repillái. He'íngo hikuái kuentero'ikuéra nde rekotañávo. Jefe de bombero si ohecha porã pero ndokobrái. La ñe'ẽ guyguy oiko nderehe ko'ápe ha pépe. Gente juretépe reiko ipahápe ko'ág̃a g̃uarã. Si repillapa nde resa okosta reñembotavýnte. Upéicha rupi refevérõ mérõ nde markanterã. Jefe de bombero pe repytaitéma ko'ág̃a amigo, porque había sido nde repillapa ha nde repenái. Ni nandeturbái naka'e oiko amigo joavérõ, péicha che amigo la hesãi porãva rehe ndohái. Upe kora árigui lo mitã jahechapaitéma. Ha la ocriticáva ko'ápe ha pépe ág̃a nderehe. Rehechapaite ha nderekovrái oikóva la falta. Ha upe la causa rehe de bombero-pe repytaite. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Emilio Frutos y los Auténticos. Rohechase más amor, che ha'e nde rayhuetéva, emboykéna, emboykéva, ha eju jajuechami. Hetaitéma asufri, ne pore'ỹ che mboypíma, nde rejúirõ enseguida, che ikatu añehundi. Ejúna yvotymi, eipe'ámi ko asufríva, ne pore'ỹme añandúva, che korasõre opoko. Añandu che korasõ, noaguantamo'ãvéima, ne ausencia ipukúma, rohechaséma che amor. Rohechase más amor, ejúkama enseguida, chendive iserio'íma, ipohýi ne pore'ỹ. Che korasõ che jopy, oĩ pype añandúva, che mopesaitereíva, che chaga'u che jopy. Rohechase más amor, che quebranto ipukúma, epensáke ha ejúma, japytaitéma hag̃ua. Che ha'e nde rayhuha, nde rayhu añetetéva, ne ra'arõ oikovégui nde ha'égui che irũrã. che rendúva cada día. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 15 minutos. Péicha romoñepyrũ ore rembiapo kóva ko árapegua rojokuái yvytúre purahéi rory porã pende reraitépe tapichakuéra maymaitéva, karai, kuñakarai, kuñataĩ, mitãrusu, mitã'i, mitãkuña'ikuéra maymáva. Peiméva hína ko tetã Paraguái ryepýpe ha'e tetã ambue rehe avei ikatu hag̃uáicha pe jejuhu hína tetia'épe. Ani hag̃ua ojapokói pende retére pire vai mba'e peichahaguitei. Romoñepyrũkue ore rembiapo kóa ko árapegua rojokuái yvytúre purahéi rory porã jepi aguáicha che mba'éva. Ñahendúkuri iñepyrũmbyetépe maitei patenduhára ohenduka ñande Vargas Silva ojoyvýpe Los Auténticos Cordilleranos ndie. Ha'e hapykuéri ikatu ñahendúkuri Vargas Peralta. Ohenduka ñandéve Los Auténticos Cordilleranos ndie avei ndachejavéimango che. Mokõihápe katu mbohapyhápe ajépa péva reheve Refere Bombero. Ha ipahaitépe katu rohechaséma che amor. Los auténticos cordilleranos Vargas Peralta avei ohenduka ñande kuri. Ha'e péicha romoñepyrũ ore rembiapo kóa ko árape guáva, ha'e ko'ág̃a amombe'umíta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha. Upéi amombe'úta peẽme hína mávapa ombokatu ñandéve kóa ko tembiapopy. Ha'e ag̃aite ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya. Aikéta ñe'ẽngatúpe ág̃a ikatu hag̃uáicha upe aja pegueruka chéve pene rembijerure oiméramo pehendusemi hína purahéi térã oĩ upe rupi pemomaiteisemíva hína purahéi Paraguái porãme, pene rembiayhu, pende sy, pende túva, pene pehẽngue, pene ñemoñare, pene remirairõ, pende amiga, pene amigokuérape, Polka Paraguaya pehendukaségui ichupe pejeruréntema oréve ha ñañombojeroviáta katuete. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueroka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, térã ipu'aja música, che renoisérõ ikatu avei che renói. 0982 754 324. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio katu pegueruka hag̃ua pende audio. 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua por Facebook kóa ko tembiapopy katu peike va'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ha'e pehendúta hína tapeime peimehágui, penembyry ñe'ẽ'i guive, programación Amanecer Guaraní. Ha ikatu avei pehendu hína kóa ko tembiapopy YouTube guive. Ha'e orepytyvõ hína osẽ hag̃ua ko'ã ko'ã ñemuha renda ha tembiapo renda kakuaa kuaa amombe'úta peẽme. Orepytyvõ hína Pecho Lolo Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, táva del Este-pe, Guataha Fortín, Toledo rembe'yetépe, isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Ciela Reina, táva del Este, Centro, Villa Fanny, barrio Don Bosco, ha'e barrio San Alfredo, táva del Este-pe avei. Aguerekopaite hína pohã ha'e alimento-kuéra mymbakuérape g̃uarã ha oimérõ nde tekove che rendúva hína eipota ne rymba'irã, upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguereko hína péicha oga'i, ao, tupa, jaula, ha'e accesorio-kuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩra'ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe katu pe Casa Central-pe oĩne ijára tee voi torypaitépe ñane amigo Julio César Cáceres. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral Péa katu Doctor Delio Fernández omyenondéva, penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este peguataha Primero de Mayo rembe'yetépe ha oipe'a iñoficina rokẽ las seis pyharevéramo. Péa ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi rehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas, asuntos penales, laborales, de la niñez y adolescencia. Deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei. Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite oime'aẽ akuota'i. Hendive ndaipóri oĩna problema. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano-va. Ombohyru avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha'e 4 kilos-va. Ha'e producto de limpieza. Péva katu hyakuã asy ambue voi ha'e hyjúi opaite peve iporãitemi avei ha ndahepýi. Ha upéi katu oguerekopaite opaiteichagua ne ñemuha rendápe remoĩ va'erã guive nde tapicha reguerekóva despensa térã almacén. Oiméramo rembotuichaseve hína ỹrõ remohendaguepeguase hína pe revendemi va'ekue kena ani nderesaráitei ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtíramo, hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta avei. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido ha upévape nde ejapokuaa ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'ehína peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva opytáva hína kilómetro siete Monday Presidente Franco-pe. Guataha Mondaýgui 50 metro-mínte kuarahy reike gotyo lado. Oguerekopaite hína pohã ha'e condimento-kuéra opaiteichagua. Pohã natural, ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei hína pe condimento-kuéra oñembohyru-pyréva ule'ípe ha pe pohã upéicha avei. Ha'e oguereko avei hína sueltova ikatu rejogua hína upéi por kilo térã por arroba revende jey va'erã. Oguerekopa avei hína la ule'i ha la cartón remboja hag̃ua umi ahaja resẽma hag̃ua embyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína upégui egueraháramo revende jey va'erã. Oguerekopa avei hína péicha pomadakuéra, jaravekuéra umíva opaichagua mba'asýpe g̃uarãva ha oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi, péva katu oxígeno iporã ivaratovéva renda hína tapichakuéra cherendúva. Penera'arõ área 1 Táva del Este peguataha kuéra. Regimientos Tuyutĩ ha Los Lapachos rembe'yetépe. Upépe oĩmbaite hína la oxígeno-kuérape hyru pukúvape hospital-háre ojepurúva. Oguereko hína pe industrial-va avei pene mba'apoha rupi reipuru va'erã che angirũ resolda hag̃ua ipype pe remba'apóva refrigeración-pe ha mba'e ajépa. Ha'e avei oguereko hína pe pakova omboajúva pe g̃uarãva. Ko'ág̃a baratoitemi hína upépe ha'e upéicha avei oguerekopa hína pe matajuegokuéra péva diferente medida. Mascarillakuéra, mamómetro ha upéi opaichagua oxígeno pe ipurupýva guive oguerekopaite oxycerdi. Ha iñangarekopýpe upépe oĩhína 24 hora aja pukukue ñane amigo Emiliano Cáceres. Tekove iservidorva. Pende servita hína iporãhaichaite upépe peñemboja ha ora nde mea pyhare rei peñemboja upépe ha oñatende porãta pende rehe. Avei ikatu pehenói chupe hína mbyryñe'ẽ'i guive oime'ãha oraite. Pe sajopy 0985 67 26 54. Ha'e oñatendéta penderehe torypaitépe. AD Automotores, pépe katu eñemboja va'erã che angirũ oiméramo repensa hína eñemomba'yru guatávo. Eñemboautose hína reipota hína ne camionetarã térã ne camión guasurã umíva. AD Automotores oguerekopaite hína mba'yru guata opaiteichagua medida Ha'e upéicha avei oguereko hína pe marca-kuéra Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota. Opaichagua modelo retopáta hína upépe ipyahuetéva avei ojepuru mbykymi va'ekue. Ha'e la cuota katu oimehaichaiténte péva nde hénte odepende hína la nde cuota rehepyme'ẽ hag̃ua rehepyme'ẽsérõ michĩmínte térã tuichamie péva de acuerdo la ndéntema upéva. AD Automotores-pe ndaipóri oĩ problema hína. Pépe eñemboja ha ora eñemboja ovéntema oĩ eñemomba'yruguatáta hína che irũmi haichaite. Ha pene ra'arõ hína barrio Santa Ana, Táva del Este-pe, 150 metro nde opyta hína pe Cuerpo de Bomberos-gui kuarahy reike gotyo pe colectivo rape yketépe. Ha oñetende hína upépe ijaratee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe opyta hína ag̃uiete capilla San Pedro-gui. Kuarahy reike gotyo lado pe colectivo rape yketépe oikuave'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai karai mitãrusu kuñataĩ mitã'i mitãkuñaikuérape g̃uarã hemikotevẽpy. Péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte oĩ upépe la ndapetopamo'ãiva. Upe añoite upépe prohibido terminantemente voi oñevende. Ñangarekopýpe ijarakueraite oĩ torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe, upe guive onduka ñande hína ñande polka paraguaya igustokuete Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guaraníme. Ko'ã ha'éina pe ombokatúva ñande kóa ko tembiapopy, upévonte ko'ã ñemuha renda, tembiapo renda, tekovekuéra ohayhúva ñane música paraguaya-pe, che aguyjevete ha'e che maitei horyvéva avei chupekuéra g̃uarã ko lunes rehegua. Péi ko'ág̃a péina ñahendu jeýtama ñane retã jeguaka, ñande polka paraguaya, ñande estilo-pe, programación Amanecer Guarani rupive. Ñahendu hag̃ua purahéi, Pónte ko árape ha'ehína 13 de mayo, Día de la Virgen de Fátima. Upévonte opavave Barrio Fátima guakuérape oĩva hína ko Alto Paranáme Barrio Fátima guakuérape che maitei horyvéva vy'apavémante peẽme g̃uarã tapichakuéra peiméva hína Barrio Fátima Táva del Este ha'e ambue táva rehe avei. Peiméva hína japysakápe kóa ko tembiapóre ko árape ha'e hína 13 de mayo. Primera aparición de la Virgen de Fátima he'i ñande. Eh, péva. Opavave católico oikuaapa oĩ hína upévonte primera aparición ojapo va'ekue la Virgen de Fátima ha'e hína 13 de mayo. Ha'e upéi katu 13 de noviembre. Ha'e upévonte opavave tapichakuérape jo'a jo'a omog̃uahẽhína maitei horyvéva kua ko tembiapopy rupive ha'e kuehe katu ha'ehína kuri día de los enfermero-kuéra, enfermera-kuéra kuehe upéva rehegua avei enfermera ha enfermero-kuérape amog̃uahẽhína maiteimi ápe che mba'apoirũ Flaminio-pe avei ha'éko enfermero avei hína ha'e opavave periodista-pe. Periodista paraguayo, paraguaya-pe kuehe avei hi'ára rehegua. Ha upéi katu jajeikétama hína ko'ẽrõ, ko'ẽrõ ha'éina ñande 14 de mayo, Día de la Patria. 14 y 15 de mayo avei oĩ la ñande sy ára avei 15 de mayo. Mba'e guasu, ára guasu avei hína sykuéra ára og̃uahẽta hína ág̃a el 15, ko'ẽmbuévoma hína upéva. Ha'e opavavépe g̃uarã heta vy'apave, ko'ã tekovekuéra ko'ãvape g̃uarã vy'apave mante amog̃uahẽmi hína kua ko tembiapopy reraitépe. Ha'e ko'ápe katu ajeporekaimíta hína oimérõ g̃uarã opáy opáyma tapichakuéra ko árapengo lunes voi hína. Ha'e péicha ja'éngo juto'i jaipejúrõ hína bigote lunes rehegua. Ipijy lo mitã ndopayséi la lunes jave. Ha japáyma va'erã hína ñamba'apótaramo. Voimi ñañembosako'i va'erã ñañemboja voimi avei ñande trabajohápe ani ág̃a Eha'arõháipi colectivo neko'ẽmba nde asaje upe rupi jaikuaa voi ñande colectivo kuéra ipokã ndahetaiete omba'apo hína tapiaite voi upéicha ajépa horaite ñaha'arõ ichupekuéra ha'e upéva ani ág̃a ojehu peẽmetei. Néi, iporãma ñahendu jey purahéi mitã Flaminio iporavóntema ñande umi gusto porãva ñahenduka ñande renduharakuérape. Iporãva ñañemog̃uahẽmi ñande maitei avei umi tapicha oĩva tetã ambue otro lado jepínte ohaíva ñandéve. Griselda Irala-pe oĩva hína tetã Japón-pe, Julián Benítez oĩva tetã España Barcelona-pe, Eva Dora Frutos, Javier Cabrera teko'ekuéra oĩva hína Barcelona España-pe, avei karai Aníbal Franco-pe ha iñemoñarekuérape. Ha'e opavave tapicha oĩva hína tetã España-pe, Buenos Aires-pe. Ñane amigo Dani oĩva Francia-pe, japysakápe tapiaite oĩva ko tembiapopýre avei. Daniel Rodríguez, maitei oryvéva ndéve g̃uarã avei. Ha'e opavave tapichakuéra oĩva japysakápe hína tetã ambuégui lado Opaite hendáre jaikuaa hína ko mundo tuichakue javeve oñehendu hína programación Amanecer Guaraní. Así es que enterovetéape g̃uarã ore maitei horyvéva kuimba'e ha'e kuña oĩva hína tetã ambue rehe ha'e avei ko'ã tetã Paraguái ryepýpe. Ko'ág̃a péina pende rérape rojokuajeýma yvytu rehe ko ZPV 163 Radio Universo FM guive purahéi, upe javete og̃uahẽ peteĩ mensaje Flaminio. Mensaje de texto og̃uahẽ omog̃uahẽ ñande ñane amigo Ángel. Buen día, don Emilio. ¿Puede pasar la música San Pedro Chevy'aha Lorito? He'i ko'ã Lorito, péva Lorito hína eh, ndajaikuaái Lorito pyahúva térãpa Lorito pichõ térãpa peteĩ Lorito ág̃a ho'áichagua ángel rehe. Ñahendu ág̃a Flaminio. Eh, ajahántema hese. Ha'e hína. Ha eñembojápe ko'ã micrófono renondetépe mante. Ko'ã micrófono renondépe. Ha ko'ã micrófono renondetépe oiméva heta purahéi tuja porã ikuaa. Ala vida preparadoitéma che ha'y aime. Reikuaápa nde che uru peteĩ trece tujuti. Justamente upéicha la mbohecha che ha'y. Jahávo hína pero ñahendukami ko'ã ñane amigokuéra oka'ayo purahéi. Pejatúta que che ha'y kavaju chapu'aitei porque ndachejuicio-veiete ko che ha'y. Nde gustoitépe nde oĩva ápe ñemboja porãve micrófono rehegua. Ejokomína chéve si vai che ha'y ko che ko tapu'aheimi che ha'y ko ndaikatumo'ãi apu'ahéi che ha'y. Ha tahupimi mama ha tamojoja che mbarakami. Amongarai volana guachinchera taropurahéi che tujuti. Aropurahéita regimiento 13 Nanawa de Gloria jerovia haite. Aityvyra'i regimiento 7 La Muralla amopu'ãre. Ha opu'ã iporãiterei jey Oatamahágui tesaraiete peteĩ ko'ẽme roñeñandu roheja hag̃ua ore ra'yre pepe de de gloria mandu'a py'ápe naiténtema che. Roepu'ã iporãiterei jey tu. Amasata iti ajépa che ha'e che ha'e. Emasa porãiterei jey moõ olava ju don. Che ko amoite Kaguata Alfonso Sendai olava Pedro Silva socio kuévo che ha'e guitarra che ha'e. Arehópa la Chákope acá. Ala pita hákue che ha'e. Amoõpa la ijetu'uve nde ha'e. Ah, Campo Grande pe che ha'e. Ijapu oka, campo viva la Chákope oĩ. Ipyahẽ cañón ndosove metralla jamamboka'i hayguajahy'o. Ha ni upévere ndoku'éi muralla omoĩva'ekue quinta división. Ñane tiko yvytúre cañón ha mboka tatinengue. Ha ojoáry jahecha pe ñúre ine'ujoa rire hogue. Avai akãngue ko'ápe ha pépe akãverakuéra ombosarambi ha lonchi katu machete ha iveve ikokuepeguáicha lo mitã kopi che ha'ýto. Oh, heta pe ñorairõ acá la Chákope. La pita heta che añorairõvéta Péina og̃uahẽ avei ñande operador Delio Acosta. Ha oúnte oiko che ha'y la che mba'e música pukuápe oúma pe che. La nde purahéi ou ahí. Ah, fácil la che ha'y. Mba'etekópa, dóndepa ekoráma ahí la nde sueldo? Ha? Nohenduveietéma oka. Ekorámapa la nde sueldo ha? Ha kora jepi ko che ha'y la che sueldo mi ha. Ajupi ko pe che ha'y pe ajuái ko guirahapa che ha'y che ha'y. Ah, ha caballo loco. Caballo loco lo. Péa che ha'y. Reínte volvi hekove ndohechamo'ãi Paraguay. Oĩhápe rame ipopirasy ha régimen rotete kavichu pochy. Junte koimo'ãne umi výro ojuhúta ápe pire pererĩ. Ha ojepojoka tuja výro mama hag̃ua rokẽ ojosói. Tuguy apytépe ou la victoria regimiento opukavy. Ko'ág̃a ikatúma he'i la historia ndopamo'ãiha rasagua jakaiko che auto la opáta. Ko ndapepamo'ãi voi añete. Oetavéva che auto ko'ág̃a che ha'e. Pende hetavévo ko'ág̃a. Nde jejapípa ka'e don. Ha? Nde jejapípa ka'e la Chákope. Ajejapi che ha'e amáta hipa py'aguasu ivai che. Py'aguasu ka'e. Ejokomína che si la ko che nako che amante ko vino ve ñantende porã la che che che. Ipukuléta opa kitana ya va ko namondohói mba'épa che. Iporãitereíma péva don ja iporãma péva. Ha tahupimi mano la visera tamondoho che puraheimi. Amongarai banana guachinchera taro purahéi che tujuti. Número 13 che regimiento tamoñarõmente ojekuaa. Otinaragua che campamento la muralla viva ojeha. Amopátama ja'e. Iporãitereíma péva don ja. Otinaragua che campamento la heroica quinta che divisa. Número 13 che regimiento Solito Luna che batallón. Muy bien, muy bien. Apenaitente machea. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. San Pedro del Paraná, che purahéi meme escribí. Lugar florido avy'aha che resarái yvara ichugui. Pe ijerére oime arekóva che mba'erãva yvotymi. La oĩhainete nda'emo'ãi oje. Voko jajuhúva pe San Solano pueblo porã. Oguerekóva pe ipype ojejupýva hechapyrã. Jahasamívo de ese pueblo pe ñu porãrema jaguejy. Jahupytýma aquel arroyo tan cristalino Guairacay. Aquel paraje tan renombrado syry mbeguéva ypytaky. Tuicha jave rokyhyjeháva oañuãva ñukãvy. Upépe hína anga oime San Rembe kurusumi. Ohechaukáva para recuerdo ani hag̃ua jahasarei. Jahupytývo ko ikatu ñañembo'e ñamyatãilymi. Pe ñane amigo kurusumi ikatu hag̃uáicha ñande feliz. Los carreteros kokatuete upépe oúva opytu'u. Asajekue apuete jave rohymba guaikuéra omombytu'u. Ha isyrýpe oguejykuévo ja omboguéma ohejaku. Ohasakuévo pe kane'õ oterere osẽ ojahu. Ha jasẽmíma de aquel arroyo tan pintoresco Guairacay. Ja arriba pe ñu pukúre jahupyty Caraguatay. Aquel desvío se anseguita tape ohóva Javevýry. Ku San Vicente Mburukuja heta iporãva oĩ yvoty. Aquel arroyo Javevýry avei upéva mandu'aha. Jahupytýma aquel lugar ha ojekuaáma Valle Pokua. Remanso alegre la maravilla la sirenita ojeha. Asajeve jahasa javérõ ñanemondýiva hyapupa. Ko'ã pevénte che amombe'úta lugar florido hechapyrã. Jamo'ãiguíma San Agustín ha upe pevénte che aikuaa. Amondohóvo che purahéi los sanpedranos asaluda. Ha che ko hína David Alejandro ha isurúpo ojeha. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Che sy hesagua ndaipóri, iñocupación hetáva, ko'ẽmba rehe opu'ãma, ivecino okorre, ombyaty hag̃ua ñe'ẽ, ivai ha iporãva, ha'énte omohendapáva, ku ogusta cherehe. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Opoi poi reínte, ohendu vai vaínte ha oikóma oguerele. Ojepémo upe rire, avakuéra oiko osíse, ndéve voínte ovy'ámeicha ha'e. Gilberto Almanza, Luciano del Valle, y el poeta Cruzillano, Omokõ javérõ hína pe jeýntema ijypýgui, ipresión ombojupígui mba'eve ndohechavéi. Omomboguapa jere otopáva henondépe, perjuicio avakue ichupe nomokeséi. La che suegra peikuaárõ yvate pepy voíne, che apilláta reimínte ha aju añemakasã. Péro che arrekomenda aikuaa porã rupínte, peikosérõ piro'ýpe pende suegra peheja. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Apy'apy jeporavópe ojetopa Flaminio El Frutos. zorzal de cepa pura. Hoy con lágrimas y amargura de tu área añe'ẽ. Fui soldado de la guerra, fui testigo de tu fama, y el cantor guyra campana, Paraguay korochire. Apy'apy jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Ajúniko aína che promesamínte la pase Para ára la muerte tentárõ che symi hína Purahéi porãme apaga hag̃ua omandava'ekue. Tu noctámbula la guitarra con tu madre hoy te llora y tu hermano que te añora oheka nde rekove como huérfana cigarra en un tétrico follaje al compás de este cordaje ahupi nde rekove. Ne'ĩra voi ndereke'asẽ aikuaa rekanto Tupãsy del campo nderehe añónte ama'ẽsemi Ndahi'ãigui chéve orrompedora con este canto Ni la cheque blanco nda'eséva nunca otro rei. Todo el mundo es velorio ko septiembre 15 ára Ha yvytu nde rayhuhára ndoguatái ange pyhare. Los bullizos y jolgorio ko yvy ári okirirĩma Ha ysyry oñepomoĩma oñembo'éva avei nderehe. Apy'apy jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Ha che pene pype mbaraka che pópe tañembo'e Ikatu hag̃uáicha amano ha che monde yvotýpe Ha py'a rorýme Tupãsy memby jaha chendive. Las estrellas y la luna ñemo'ãnte opukavýva Ha he'íko ore kyvýko péina oúma orendive. Ángelkuéra avei ombopúma imimby yvága peguáva, oipe'ávo Ñandejára Emiliano-pe hokẽ. Flaminio Frutos. Ombopy oĩva yvoty maymávape reipotypáma. Flaminio Frutos. Ha che jaipe'áva iporãnguete che puraheirã. Ha sin violeta kuave pytãite rosa siete hermana. Yvoty ko'ãva amoirũta ndéve coronarã. En los ranchos más humildes, en los bosques más lejanos, ñahendu ko Emiliano-re oikóramo mandu'a, que escribió a su Matilde y a las flores de sus sueños, esos versos halagueños Paraguay poty asuka. Ag̃ui rejapóta nde gustamiháicha che rekovemígui, sapy'a manórõkena pya'ete che visitami. Ajuva'aína yvága mymba nendive heségui, mombyry asyetégui apagávo ndéve che promesami. Apu'apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Rehoséguinte rehóta ndaipóri nde obligáva. Ikatu oime omboligáva upéva che narremediái. Péro che ndaikomo'ãi che rasẽ reho haguére. Che rayhu'ỹva oho haguére che resay nañohẽmo'ãi. Reikoháre ndoipotái ere ni pe gua'uhápe. Aikotaha che ko'ápe tesaýpe ajovahe. Estrella peve nonaséi che resay omongukúiva. Che rapére ndajuhúiva oikovévare nacherasẽi. Tal vez ko ndaha'éi. Oĩva kógapére Upévagui che ykére ne ko'ẽ ne revy'ave Oime rire noromereséi mba'égui ne remombe'úi Rohayhu ko ndaikatúi che amolesta ndaipotavéi. Chéve g̃uarã ndaha'éi ne mborayhu ni ne cariño, ñembotavy pe cual un niño che guerekóva ra'e. Ha che rogueroviaite aimo'ãgui che rayhúva, ko'ág̃a nde rejúva che reja che añoite. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Emilio Frutos, Péina la ko música saludamíta folclórica. ko purahéipe aite. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 52 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha ko'ág̃a katu amombe'umi jeýta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha, upéi amombe'úta peẽme hína pya'e porãma mávapa ombokatu ñandéve kóa ko tembiapopy ha'e. Pya'e porã ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya avei. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, ỹrõ katu oipu aja música che renoisérõ che renoi hag̃ua avei 0982 754 324. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio-pe pegueruka hag̃ua pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kua ko tembiapopy katu peikeva'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Peteĩ ápe peikéramo pehendúta hína tapeime peimehágui penembyryñe'ẽ'i guive programación Amanecer Guarani. Avei pehendúta hína kóa ko tembiapopy YouTube guive. Ha'e orepytyvõ hína osẽ hag̃ua kóa ko ñe'ẽasãi Pecho Lolo Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín, Toledo rembe'yetépe isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Imyenondehára hína ñane amigo Julio César Cáceres. Estudio Jurídico Integral, péa katu penera'arõ hína Barrio Obrero, Táva del Este-pe, Guataha Primero de Mayo rembe'yetépe, Ferretería Guairá ykete rehe. Omyenondéva hína abogado katupyry Doctor Delio Fernández. Distribuidora GR, péa katu distribuidora tuicháva jaguerekóva hína ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Pohãraity F y F, péva katu ha'éina peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva, Opytáva hína kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metro mínte kuarahyreike gotyo. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi katu penera'arõ hína área 1 Táva del Este-pe, guatahakuéra Regimientos Tuyutĩ ha'e Los Lapachos rembe'yetépe. Oxígeno porã ibarato arenda hína upépe oñatende hína ñane amigo Emiliano Cáceres 24 hora aja pukukue. AD Automotores. Pépe katu petopáta hína pene mba'yruguatarã tapichakuéra che rendúva peipotaichagua. Oguereko hína mba'yruguata pe péicha auto'i, oguereko avei hína tuichamie ha tuichaitéva avei. Cuota barato'ínte oĩ hína upépe. Penerarõ barrio Santa Ana, Táva del Este-pe, 150 metro-ínte opyta hína super carretera-gui kuarahyreike gotyo lado, pe colectivo rape yketépe. Ha'e oñatende hína upépe ijaratee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción, Táva del Este-pe opyta hína ag̃uiete capilla San Pedro-gui kuarahyreike gotyo lado. Pe colectivo rape yketépe ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guaraní. Pépe oĩmbaite hína kuñakaraípe g̃uarã hi'ára rehegua regalorã umi oĩmbaite pépe. Penemandu'áke upévare Despensa San Pedro-pe. Ha Panambi Producciones katu ohenduka ñande ñande polka paraguaya igustokuete programación Amanecer Guaraníme oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'éina ombokatúva ñande programación Amanecer Guaraní ha'e oimérõ tapichakuéra peguerekóva ñemuha tembiapo renda upe rupi pemoherakuãkaséva pukue rupive. Kóa ko tembiapopy oĩna precio especial peẽme g̃uarã. Katúntema che renói ha ñañomongeta ha jajatu'úma hese hína. Jahareíma hese hína ñamombarete ñande programación ha'e avei upekuévo ñande folklore, ñande tavarandu. Néi, ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya ko árape lunes hína ha'e upévonte iporã va'erã ñambojeguaipa la ñande lunes hína ani ñande pire vai ko'ẽ mba'e peichahágui. Ñahendu hag̃ua purahéi aguereko hína ave tembijerure og̃uahẽkuri og̃uahẽ va'ekue mensaje rupive he'i buen día don Emilio y Flaminio bendiciones he'i peteĩ mensaje ogueruka ñande Lucy. Vy'apave Lucy ndéve g̃uarã aguyjevete ha maitei horyvéva ha aguyjevete avei ame'ẽ ndéve. Nde saludore. Ha'e hapykuéri og̃uahẽ mensaje he'i buen día don Emilio quiero escuchar la música ko mombyryete reimégui de Infran Cabral. Complaceme por favor he'i Carmen Ferreira Blanco soy de Vallemi. He tekoha Vallemígui ogueruka ñande Carmen y mensaje. Ag̃aitéma Carmen ojeporekáta ápe ñande ñande DJ ne rembijerurére ha jañahendúma hína ndaipóri problema. Ñande polka paraguaya ñahenduséramo jajerure kua ko tembiapopýpe ha ñahendúta katuete. Sin problemaite. Ambue purahéinte kua ko tembiapopýpe nañahendúi. He música extranjera kuéra ndaipóri ápe ndaipúi ko'ápe hína. Ipu avei chamame péa ñanemba'éva avei ñane músico paraguayo ohejapyre apu'apu jerépe. Néi ko'ág̃a ñahendu jeýtama purahéi, purahéi rory porã, pende reraitépe tenduharakuéra maymaitéva, karai kuñakarai kuñataĩ mitãrusu mitã'i mitãkuña'ikuéra maymáva péina rojokuaa jeýma yvytupepóre ko 92.5 rupive. Apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Mombyry aime ndehegui Hi'ãitéva aha rohesa Hetaitéma aikove asufri Mombyry ndehegui Mombyrýgui ko akóinte rohayhu Nderehénte apensa che yvoty Ndépa oiméva avei che rayhu Che rayhúpa gueteri. Avy'áiko ko'ápe che año Og̃uahẽvo pytũngue che rasẽ Osufrí ko che korasõ Nendivénte aimese Mombyrýgui ko akóinte rohayhu Nderehénte apensa che yvoty Ndépa oiméva avei che rayhu Che rayhúpa gueteri. Mombyry aime ndehegui Nderehénte ko che apensa El destino iñañagui che reru Mombyry che reja Mombyrýgui ko akóinte rohayhu Nderehénte apensa che yvoty Ndépa oiméva avei che rayhu Che rayhúpa gueteri. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Ku mombyryete aimérõ nderehémante apensáva Solo che la che consuelo sobre mi akuatia Ndaipurúiva pluma ni tinta che resa'ýpente ascribíva Ha upévape guare letra ndémante redistinguíta. Rohecha porã che képe aimemíramo nde pohéi Ajépa ijapu la sueño apáy rojuve Sábado será por cierto oñecumplira'e che rehe Che ko'ẽ brazos cruzados roñuãmo'ãgue. Asegi calle por calle aheka nde pypore. Ndarekovéima consuelo ko'ápe ni mamove. Ko'ẽmbáma osẽ lucero acompáñama chupe la guía. Traiga la mano derecha, adiós mi prenda perdida. Rehendu hína Amanecer Guarani con Emilio Frutos. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Che ndadepreciái música venguera cachaca oĩvéva hendusete Más che gustave polka paraguaya hendu jave rosẽ pirĩvaite Tambojerokýpe iporãvéva ijapysaitéva chupe tañe'ẽ Como che ha'e un gran folclorista talei chupe Emiliano re. Oimérõ ñande paraguayo puro ani ñamboyke ñande purahéi Ñahendupángo la ñahenduséva pero la yséicha ningo ndovale Chéko ndaha'éi upe gran poeta añandumiháicha nde ha'esemi Chéko ha'ehína paraguayoitéva ohayhuetéva tierra guarani. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Che py'a horýva mama pukuvépe ahendúrõ hína omosarami umi tapicha oñe'ẽkuaáva omyasãi yvytúre iñe'ẽ guarani. Néike che ryvy, néike che reindy, ko ñande cultura jahupyvate, ñamboykemive pytagua mba'éva ñande purahéi ñamotenonde. Amanecer Guaraní. Contactos a WhatsApp 0981 81 8103. Hey, buen día, buen día, Ñandu familia, música paraguaya despedida mora'e ko sábado pytũmby ñandu ikatútavo ame ñande randariai randariai Fabián ñandeína ikatútavo. Estás escuchando el mejor programa folclórico del Alto Paraná, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos, la voz del folclore. Estás escuchando el mejor programa folclórico del Alto Paraná, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos, la voz del folclore. Despedida mara'e ku sábado pytũmbývo Che añuã ha che rekúvo ereva'ekue otymi Sapy'ánte ojuehegui jaháramo otro lado Ja'ékena japytávo opáma ñemochichĩ. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Ndahi'ãiva'ekue voi jajoeja ñande rapéicha Ñande la ñane promesa ndapichava'erãiva'ekue Ereva'ekue ymave dulce palabra che ama Purahéi rajapopáma toikuaa enteroite. peteĩ carta. Ndaipotáinte jepiguáicha che causa remongu'i. Aipota repensami relevo mi querida, che haguapyta reíva ha opáma ñemochichĩ. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Péina ág̃a che perde ha ja che perdetréma. Ñande joyhujopaitéma jajeíma ojuehegui. Noimo'ãiva ni rei upe jajoayhu riréma. Ojuehe'ỹ jaikovéma ñande vy'a opa rei. Mombyrýma ñandehegui mborayhu yma varéva. Joavy upe mokõivéva jaikove ramo guare. Mborayhu ha tapere nde rapykuérepe opytáva. Che vakuére ág̃a jára péina ág̃a che perde. Nderayhúva reperde imborayhu remboykéma. Ndéve jamba'evéma ni reiko ramo sufri. Ha nde reiko rejediverti redisfruta en la vida. Ni reipare rosentíva mba'épa oiko chehegui. Nderejávo nañomi upe nde rehayhuvéva, ko nde rayhuha reperdéva rembyasýne katuete. Upérõ ko che haite ndeheguíma ajeréne, ndaikére ani chéve che recha araka'eve. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Chemboretiráma blanca cabellera pe amoñe'ẽtéva mi chemokẽmby. Jepe ambyasy mba'e ha'evéta ndajeko poeta ndohayhúi nde sy. Poeta che áma nemoñe'ẽmbáta purahéipe reikóta oparupiete. Ohendúta gente opa oĩvéva aikóta nde réra che amoñe'ẽ. Apu'apy jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Ñañara'e blanca cabellera ko'águi ahekáta morena haite. Péva sa'ive oiméta la ijára, pe ijára hetáva che mohembyete. Poeta haguére che añemohemby ovy'a nde sy péicha javisa. Cuento me'ẽha heta karia'y ndohayhúi nde sy verso apoha. Apu'apy jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. jepémo ikane'õ. Heta mba'e ojapo hembiapo todo el día. Kuñami heko potĩva ha iporã ikorasõ. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Che korasõ jarami heko marangatuetéva, mborayhu chéve ome'ẽva sinceridad memete. Ndahetái chéne oime la isuerteva ko chéicha, la oikóva igustoháicha akalkula cheñoite. Heta mba'e ha'ese, péro ipukuetereíma. Péro pe jahayhumívango ñamoñe'ẽseve. Upéicha rupi chave amoñe'ẽnte aína. A la dueña de mi vida che costilla pehẽngue. Mbykymi ha'emiéta che irũmíme purahéipe. Ndaiporiha mamovénte la kuña ha'eichagua. Ko'ẽ mboyve opu'ã ojeitýma tembiapópe. Arete ha ndaretéipe kuña guapa ruvicha. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha ñahendu jaha opurahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guaraní rupive. Ñahendu paramoite hína peteĩ purahéi che mba'éva Virgilio Méndez ohenduka ñande ijatyguasu reheve. Kuñaguápa ruvicha. Ha ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñemurãme, apagami jeýta che deveha ko'ã tekovekuéra okonfia va'ekue che rembiapórepe ha'e ag̃aite ñahenduve hag̃ua ñande polka paraguaya. Ore pytyvõ hína osẽ hag̃ua ko'ã ko ñe'ẽasãi Pecho Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimentokuéra mymbakuérape g̃uarã. Ha oimérõ nde tapicha che rendúva reipota ne maskotarã, upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha accesoriokuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩra ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe atuijára tee voi oĩna torypaitépe pe Casa Central-pe, ñane amigo Julio César Cáceres. Tekove ohayhu avei ñane música paraguaya. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral péa katu Doctor Delio Fernández omyenondéva penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este-pe, guataha Primero de Mayo remby'yetépe oavri iñoficina rokẽ ha'e las 6 pyharevéramo. Péa ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi rehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare che angirũ. Ojapo avei exclusión del cónyuge del hogar en 24 horas. Asuntos penales, laborales de la niñez y adolescencia. Deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei. Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite, oime'aĩa akuota'i. Hendive ndaipóri oĩna problema. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José, Táva del Este-pe. Ha upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimento-kuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano-va, péicha kumandáva, tife, chão, arroz, locro, locrillo-kuéra, upéi opaichagua iku'ápe hesa guive. Ombohyru avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha 4 kilos-va. Ha'e producto de limpieza. Péva katu hyakuã asy ambue hína ha'e hyjúi opaite peve iporãitemi ha ibarato. Ha upéi oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva hína ne despensa térã ne almacén rupi. Oimérõ embotuichavéta hína ỹrõ emohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue kena ani nderesarái ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtírõ, hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha ndeka'avoitevéta avei. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa hína nde pedido con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'éina peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva opytáva kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metromínte ñande akatu autolado. Jahakuévo hína táva Los Cedrales gotolado. Upépe oĩmbaite hína pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei condimento-kuéra opaiteichagua. Oguereko hína ko'ág̃a ko'ã mba'e oñembohyrupyre ule'ípe ha suéltova ikatu arejogua hína upéi por kilo térã por arroba revende jey va'erã. Oguereko hína ule'i umi oguerekopaite oguereko hína pe cartón umía emboja hag̃ua ha jaresẽma hag̃ua embyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína upégui eguerahárõ evende jey va'erã. Ñangarekopýpe oĩna ijarakueraite oĩ torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi, oxígeno iporã ibaratovéva renda péva pene ra'arõina área 1 Táva del Este-pe, guatahakuéra Regimientos Tuyutĩ ha Los Lapachos rembe'yetépe. Oguerekopaite hína la oxígeno-kuéra opaiteichagua oguereko hína pe hyru pukúvape hospital-háre ojepurúva. Oguereko avei hína pe industrial-va, reipuru va'erã ne mba'apoha rupi che angirũ. Avei rembo'aju hag̃ua nde pakova, nde tapicha rembo'ajúva hína pakovápe pe retopáta avei hína oxígeno upeva'erã. Oguerekopa avei hína pe matajuegokuéra péva katu opaiteichagua medida. Ha'e oguereko avei mascarilla-kuéra, mamómetro-kuéra ha upéi opaichagua oxígeno pe ipurupýva guive ha tuicha baratove hína ambue hendapeguágui. Ñangarekopýpe katu 24 hora aja pukukue oĩ hína upépe ñane amigo Emiliano Cáceres. Peñembojakuaa hína me'ã las 12 de la noche he'i upépe ha'e oñatendéta penderehe torypaitépe. Ha ikatu avei pehenói chupe mbyryñe'ẽ'i guive pe tajopy 0985 672 654 AD Automotores. Pépe katu retopáta hína ne mba'yruguatarã che angirũ nde oiméramo eipota hína nde autorã, ne camionetarã, nde Furgonetarã térã kamiõ guasu mba'e voi reipotáramo eñemboja AD Automotores-pe. Pépe oĩmbaite hína pe márka Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota jarýi che socio. Oguereko hína umi ojepurumbykymi va'ekue ha ipyahuetéva jaguaretepy poréicha. Cuota katu oimehaichaiténte pépe jahepyme'ẽ hína tapichakuéra che rendúva. Penera'arõ hína AD Automotores, barrio Santa Ana, Táva del Este-pe. 150 metro-mínte opyta hína pe Cuerpo de Bomberos-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe opyta hína AD Automotores. Oguereko hína umi mba'yru guata, oguerekopa hína péicha equipaoitéva, ajépa? Oguerekopa hína péicha MP3, entrada de USB, alarma, llanta deportiva, polarizado, ha'e la accesorio-kuéra katu opaiteichaguántema voi. Oñatende hína upépe ijára tee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe opyta hína ag̃uiete Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva teko'ekuérape ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva. Ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme. Ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Umi apa'ũme oĩna vakaro'o, ryguasu, ikuartokue, oĩmba hína pépe kure ñandy, avatiku'i, aramirõ, kesu paraguaiete. Ryguasu rupi'a kaséro umi oguerekopa avei ha'e upéi katu opaiteichagua ñamindu'urã guive. Upéicha avei retopáta upépe hína gas ipohýi porãva henyhẽtéva repytu'u hag̃ua gas carga kamantégui. Pe sección bazar-pe katu oĩmbaite hína tembipurukuéra regalorãkuéra, umi oĩmbaite Día de la Madre-pe g̃uarã pépe oĩmbaite avei. Ha oguereko avei hína mitãme g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã. Ropa interior katu opavave tapichakuérape g̃uarãva, pýre g̃uarã, zapatilla, champión, alpargata, pantuflakuéra umi oĩmbaite mitã ha kakuaápe g̃uarãva. Oguerekopa avei hína la producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, ka'a ipremiova. Oguereko avei hína pe de un cuarto ha de medio kilo-va. Oúva ipype pirapire. Upéicha avei oguerekopa hína taguatoresay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosina-kuéra. Ha upéi katu ejerure, ejeruréa. Péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la nde topamo'ãiva, upe añoite upépe prohibido terminantemente voi oñevende. Oñangareko ijarakueraite voi torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones, katu jepínte ohenduka ñande ñande polka paraguaya igustokuete, ko'ã ko tembiapopýpe oguereko avei local barrio Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'éina pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani. Ko'ã ñemuha renda tembiapo renda kakuaakuaáva orepytyvõva hína myendeharakuérape. Che aguyjevete ha'e che maitei horyvéva avei amog̃uahẽ jey chupekuéra hína ha iñemoñarekuéra maymaitévape avei. Néi iporã jey, iporãma ñahendu jey. Ñahendu jeýma arã purahéi. Upearã ajeporekaimíta hína ápe ha'e upe aja katu ajeporeka aja. Maiteimi ña María Paula peg̃uarã ha'e ña Mercedes Cáceres Viuda de Silva oime arã ojapysakápema avei oĩhína kóa ko tembiapóre. Ha maymáva kuña paraguaya, kuñataĩ, kuñakaraikuérape avei opavavépe g̃uarã che maitei horyvéva, kuñakaraikuéra hi'árata hína sykuéra maymaitévape ña ñamog̃uahẽg̃uahẽmandi hína mitã Flaminio ñande maitei horyvéva. Hi'árata hína ñande sykuéra ha'e sykuéra maymáva ajépa ha'e upévonte cada uno-pe g̃uarã ñande saludo especial ko ára guive ñamog̃uahẽ g̃uahẽma ñaína. Ha'e ko'ápe katu og̃uahẽ mensaje he'i Flaminio podemos escuchar la música cinco años ajegusta de Jambay y otra de Los Sensacionales re. Soy Fabricio de Jesús Estoy costurando y tomando mate he'i kóa. Eh, ha'e ñahendúta ag̃aiténtema Fabricio. Ha'e péicha tapichakuéra ohai ogueroka hembijerure ko'ág̃a péina ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya. Rombojerovia voi hína ko tapichápe ha'e hapykuéri heta porã jey purahéi rojokuáita hína opavave tenduhárape g̃uarã. Cinco años ajegusta peteĩ kuñataĩre ahayhu ndekói vaíre che tavýta ko hese. Aje piko lo que es el gusto de cada uno, la chuca número uno ha ijajéro oje'e hese. Opokapa che rehe umi che amigo kuéra, aiko ha'ete ku che kéra avave rehe napenái. Hováre che namañái, icuerpo la che gustáva, oreko la aipotáva, jepéro naiporãi. Ndaha'éiko la iporã la che chica, pero ojogua zapatero kotýpe. Mba'ére? Cuero memete. Cinco años avisita, hi'ári día de por medio, upérõ ko la che medio kavaju mante va'erã. Ka'aru lado porã, ansilla saino pilillo, ajusta chicharrabillo, ag̃uahẽme agalopea. Una leguante la iporã, ha upe ajapíma estero, ro'u ñati'ũ aguacero, umía che aguantapa. Sapy'ánte ahatopa, opyvoi inambíre, okorre typoi nandíre, omondýi gua'u ivaka. Ipire vai la morena hína. Mba'e ja'éta, péichante oĩ upéva. Upéicharõ oipota aha jeýnte de vuelta, mba'e piko che ha'éta ajupa jey hese. Opuka je che rehe, si upérõ che mitã'ípe ha'usénte avei ka'ípe aunque sea hyakuãngue. Upéicha aiko va'ekue mba'eve ajapo'ỹre, ni ikuáre apoko'ỹre asẽ aheja rei. Che upérõ che mitã'i, che výro sin experiencia, cinco años che paciencia, cháke kóla ivai. Mba'éiko ajapóta, la ñane mitãme ko oime'ã mba'e ojehu ñandéve. La japorohayhúrõ upéichatamante voi. Upéinte che karia'y ha aha la Paraguaýpe, Paraká che jyvaguýpe lo mitã japurahéi. Tiempo rire ndahavéi arrecibi peteĩ icarta, ichupe ndaje falta, mba'érepa ndahavéi. Peteĩ jey apensa, aguerekóma la plata, ko ka'arúpe aháta aru hag̃ua chendive. Agévea, nde'ichéne la tove, la kuña ko iñinteresada, ajapi una pasada, ajogueru hendive. Oikóta una cosa. Oho guive ndovy'ái, oiko oiko ha ohosénte, ohechaga'u jeikénte avave ni noñe'ẽséi. Ni ho'úva chupe ndahéi, ndovy'ái la hoga'ỹme, peteĩ che pore'ỹme, tatáicha na'iko'ẽi. Ha oho jey che. Lechãi oñembokuaku, lekandíeiva ilavéta, mbykyete ha opo'ẽta, heta mba'e opensa. Si lechãi oho'arã, ovisita algún amigo, toĩke la efectivo, hendy lekaja resa. Hija, lekaja será. Ejejokóke lekaja. Arete og̃uahẽ vove balneario-pe la meta. Amiga-kuérandi osẽta, moda pyahu ogusta. Lekajáke tojogua, short pa'ã porta cena. Leche ipinta porãséma Hendy lekaja resa. Lo mitã ovy'a joa, resãi heta ijefectivo, ojogua la aperitivo, los chokore ogasta. Entérope ombovy'a, si ha'e medio peky, lo mitã ovy'a syry, ha leka hendy hesa. Ipaháma che yvoty ko che ñe'ẽ rehendúta, otroitémagui oúta ndéve opurahéi. Che ningo ndaha'éi ne korasõ ohayhúva, upévagui rejúva che amor ne corresponde. Oimérõ noromereséi como pe che mboriahúva, pero chéicha nderayhúva anichéne nemokõi, che korasõme oñatõi ko desprecio reiporúva, nde jurúgui ahendúva pe ñe'ẽ nahániri. Heta ára romyangekói ni upevére ndacherayhu, mborayhúre ndojekarúi che remiangaére. Cierto ningo añete ni michĩ nandejapu, pero yvy ári ndajajúi una vez oropente vove. Rohayhúramo jepe ko'ág̃a ja rohecháma, aguyjarekuaáma ohóma che rayhuha. Nahi'ãiva'ekue roheja che irũrãmi roipotágui, nde desprecio ahechágui péina ág̃a roheja. Heta mba'e ohasa che ñomi ne pore'ỹme. Un año ya ipukúma ndaigustovéi sapy'a. El tiempo pya'e ohasa noha'arõi avavépe. Ha che ko'ápe ko'ẽre roha'arõ che kamba. Oimérõ. Ha ipotypa yvotykuéra. Verano-pe igustoitéva ysyrýre jajeity. Entero planta mimi, ogue ipoty kuipáva. Otoño-gui jahasáva, invierno tiempo rory. Ko'ã ojevy jey, tranquilo oho haguéicha. Solo la ndousevéiva, ningo pese yvoty. Jepéramo rombyasy, mba'e piko arremediáta. Si ja okakuaapáma, igusto mango japo. Aikóramo aha'arõ, hermano ndaigustovéima. Oimére ja che mboykéma, ha otro jyvárema oiko. Adán ha Eva rekovia ñande ha'e mi querida. Jaikóta toda la vida vy'apavẽpe oñondive. Mba'épa erresolve nde gustápa la che idea. Tajagosa mokõivéva mborayhu añetete. Jahechaukáta ñande ejemplo enteroitépe. Tohecha hesatépe mba'éichapa jajoayhu. Ojupe g̃uarã ha jaju che ha nde ko arapýpe. Jaikove atorýpe ajépa che rembiayhu. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Adán ha Eva rekoviarã ajépa ñande ha'éta. Hetápe jahechaukáta mborayhu añetete. Jaguerekóva ñande iporãva jeporãicha. Sinceridad ha paciencia jaiporúgui oñondive. Che ha'éta la Adán ha nde ha'éta gua'u la Eva. Ñainvitáta chupekuéra tajaiko oñondive. Ñande añoite ojueheve Tupã oipotahaitéicha. Ajépa iporã upéicha che rembiayhu jukete. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guaraní rupive. Ha ko'ág̃a katu ore rojoikuévoma. Ambohasamíta peteĩ mensaje og̃uahẽ jey va'ekue ko'ápe buen día don Emilio Frutos. Bendiciones para vos y tu familia. Aguyjémante nde Dani. Quiero hacerle llegar un saludo muy especial a mi papá, Karai Pánfilo Rodríguez, que ayer 12 de mayo estuvo de cumpleaños, deseándole muchas bendiciones de lo alto de nuestro Dios Todopoderoso. He'i. Heta vy'apave karai Pánfilo Rodríguez-pe g̃uarã aipóramo pévango oime'arã mercado de abasto remahína ojechahína tembiapopýpema karai Pánfilo. Vy'apavéma tente g̃uarã karai Pánfilo Rodríguez rembotýre ra'ekuehe peteĩ ro'yhove ko arapýpe. Nde ra'y Daniel Omog̃uahẽ nde peteĩ saludo especial nde ára rehegua kuehe ra'e. Ha'e terasa porãite ág̃a tereiko porãite karai Pánfilo Rodríguez nde rekovépe tejuhu heta mba'e porã. Felicidad jo'a jo'a ndéve g̃uarã karai Pánfilo nde ára yvoty g̃uahẽ rehegua ra'e kuehe. Ha pe areve ore roje'óitama. Og̃uahẽma ijapýpe ore rembiapo kóa ko ára pegua. Ko'ẽramo las cuatro ko'ẽju javete ñaimembaite jeýta oñondive-kuéra, ñande Ru Guasu ha'e Tupãsy Ka'akupe he'íma guive oréve neĩ. Japyta upéicha iporãmo. Ne santo ára g̃uahẽre este día papá querido. Nde ra'y nde rayhuetéva ou nde felicita. Ogueru ndéve g̃uarã ko regalo iporãitéva. Papá ndéve amog̃uahẽva ne santo ára jave. Felicidades papá. Puraheimíme mante ha'éta ndéve papá. Taneresãi ko yvy ári tereikove pukuete. Pe amo yvate guive Tupã tanderovasa. Tome'ẽ ndéve po'a taifeliz nde rekove. Felicidades papá. Chéko ha'e nde ra'y mombyryete oikovéva, pe nde resa gua'uetéva upéva ko hína che. Ne bendición jerure che rovasana papito. Tarekove buena vida che rumi nde javeve. Felicidades papá. Otro ykére reime ndahi'ãi péicha rohecha. Ndaikatúi arremedia imposible rombyasy. Nde vakue che yvoty kuñami che ánga jára. Ha ko'ág̃a che reja sayomi nde rehe'ỹ. otro ykére. Ndaikatuvéima nde ykére ajani sapy'ami. Roañuã rohetũmi ni siquiera hasakuévo. Che korasõ de consuelo ame'ẽ hag̃ua michĩmi. Otro ykérema rei ijyképema apyta. Che mba'ekue maymáva otro itéma ogosa. Ajepy'a hatã che cambia hag̃ua otro ite. Jaiko rire ojoykére heta ára javy'a. Ko'ág̃a umíva opa chéve jasy mboykéma. Rehayhúva nde reiméma ha che ág̃a pyta rei. Aikóvo asufri rasaite ku rohayhúgui. Ymaguaréicha ndaikatúigui nendive che aimemi. La nueva generación carapegueña. Rei reikóta che rapykuéri ápe heta nde rekoviarã. Ko'ápe téntera jaheja yma guivéma nde refalla. Ejapopáma nde gustokue animo'ãke rejegueha. Ndaha'éi hína la ereháicha tuichaiterei rejekivoka. Mba'épa oiméne oike ne akãme reju hag̃ua péicha repensa? Ótro he'íva iko rejapo jeko upe gusto eme'ẽ hag̃ua. La ndéve jesareko haguére che asegíta rombojerovia. Heta oĩ la iporãvéva ndéve ha'e reikuaa hag̃ua. Heta aiko che vyro porã aimesete ag̃a nendive. Péro ko'ág̃a pe ajopáma napenavéima che nderehe. Ag̃ui rire ko che ja'aháma ha repytáma ne añoite. Ág̃a ne rembyasýta ko rejapo va'ekue che rehe. Ya hetaiteímango roha'arõ ningo por lo menos ñanderejuvéima. Ha che la che año janavy'avéima aheka jeýta la che irũrami. Ndaikatúiko chénte aiko asufri rohayhu porãgui ápe che añomi. Che la apensáva otro rejuhúi la nderejuvéi ni sapy'ami. Che la apensáva otro rejuhúi la nderejuvéi ni sapy'ami. sapy'arãicha ha nderejuvéi. Tal vez la oiko ha ha'émante che péva por lo menos ndacherayhuvéi. Ha upéicha rupínte ajedesidíva aheka jeývo la che irũrami. Ha upeichahágui ág̃a ajuhúrõ añembyasaraitamante ndehegui. Ha upeichahágui ág̃a ajuhúrõ añembyasaraitamante ndehegui. Che chica la iporãvéva, sinceramente ha'éta. Che suertekue miko péva ni ndaroviaséi voi. Ndarokyhyjéi voi tou oúva modelo. La che apermiti mba'érõ Miss Universo oikóne ichugui. Ta'ijaty kuñataĩ de norte, sur, de este y oeste. La iporãvéva umíva apytépe che chica mante va'erã. Hesente oñema'ẽmba ko'águio péguio ha amóguio. 100% aime seguro che chica iporãveha. Che orgullosoiterei ipahápe che chukosẽma, che rehe ja oje'éma che kurundu tuichaha. Ani peñequebranta, ndarekóingo che la culpa. Ko'ág̃a ja pehendúma che chica iporãveha. Amoñe'ẽmíta che vote ahayhúva, iporã jajáiva kuñataĩmi. Che modelo ipechupe che ambojera che motãguetégui pe ikuerpitomi. Hetaitereíngo kuña iporãva, pero ndahecháiva la ihupytyha. Ikatu va'erãngo pe vagapeguáva Tupãsy añoite chupe ombojoja. Che modelo ite che la che encanto, hendive naiméirõ ndavy'ái voi. Opukavymírõ iporãitéva imbojojaha ndaipóri voi. Amokuru'úrõ ko che jyva ári, la che suerteha nda'epái voi. Avy'a che chuko che orgulloso che vasilla che mba'éma che modelo'i. Iporã extraño kuña ahayhúva, reina de universo che ndive areko. Ipohéi aimérõ joayhu torypápe henyhẽ vy'águi ko che korasõ. Che piko mba'ére ajapuravéta Ojuhúma ijára che rekovemi Upéicha rupínte ko'ẽ ko'ẽvére Aikuetevére che modelo'i. Hetáma rohechase ama'ẽ ápe ha pépe, Jahechápa pe tapére nderehe che resaho. Naiporãi che rembiapo ahuga che rekovére, Pero en fin pe ipahaitépe che gusto-ntengo ajapo. Jajapórõ ñande gustáva upéi tou la consecuencia. Tal vez ko che la inocencia ne'ĩra aperdepa. Ajevérõ aiko amaña pe ahayhúva rapére. Aiko ranguéma otro ykére che korasõ ambovy'a. Che umíchaigui che aiko péicha quebrantado, pero siempre enamorado che yvoty nderehe. Aipotávarãnte che reiko porã reikoháre, si ág̃ante ko tokáne ha ma'ẽmi nderehe. Ndaroviaiva'ekue jajoayhu rire ñembyasy poguýpe apyta hague. Consuelo reka che tarovaite hi'águi okuera ko che korasõ. Ni ndaroviaséi ko ne rembiapo nde rayhu porãva remboyke hague. Ajépa itriste ahasáva che aiko apadece rohayhu hague. Jajoayhu rire ko che resay amano ha áramante opava'erã. Si ndaiporivéima nde pe'aharã ko che korasõgui che yvotymi. Ndentemavakuéra che irũrami ha arohorýgui pene kuru'ũ. Ha upéinte reju ko techaga'úpe che moakãtavy jajoayhu rire.